Mga tugang sa liwat, maray na pag aldaw po sa Hinduka Boss, kita po ngayon iribanan sa laog po kan panduang presentasyon, kan programang Bicol on the Go. Nakonsayin po, and ato yan pong pagtukar, kan mga bawat po na mga pag-urlayan na sa likod po, kan sa tuya pong istorya, kan sa tuya pong runa kang kabikulan. Nakonsayin po, kita po nadadalan asim po na nadangog sa BHTV News and Public Affairs Team, sa website, sa Facebook, asim po sa YouTube, mga tugang. Siring man po sa Home Radio Naga sa 95.1, asim po sa Cool Radio Diet sa Camarines Norte sa 100.5 MHz po, mga tugang. Asim po, mga tugang, dakol kita ang pag-urlay ngayon pong aldaw. Asim po, mga dapat tang maaraman kanda sa laog po ni Sarong Simana na mga nagputok po mga bareta, asin mga tema, asin po mga isyo na sa tuya pong pag-uurulayan. Aran niya ito, mga tugang, halos anum na bulan na ang sa tuya pong kinakatubang pong pandemya. Pero po sa herak po ni Diyos, mga tugang, kan sa laog po ni ano na bulan, asin po ngunyan po nag-agi man po ni Sarong bulan na ini, kanda Agosto, katapusan po kang Hulyo, alas po dakol po man nagpositibo sa COVID-19 digi po sa Bicol region. Asin po, good news man ta medyo nag didikit na naman po ang positibo kan COVID-19. So sana po dagos-dagos na yan, huli po yan sa pagtarabang kan sa tuya po mga nasa gobyerno, lalo na po mga frontliners, mga LGU, probinsya, asin po mga municipal, ano. So ini po ang pasalamatan tata halos po ang kooperasyon kan mga kadaklan pong mayaon po sa pribado, yaon po sa gobyerno, kalaga po nagkatarabagan tanganin pong labanan ta po ini pong COVID-19, hindi pong hatuya pong kinakatubang, hindi pong pandemya po, mga tugang. Pero may good news ha, sa ibang nasyon na iba na po ni mga vaccine po na talaga pong na-discover na. At baad po sa sunod na taon, yung pong katapusan kang taon, ini po sa tuya pong iguan ng mga vaccine po dito sa Pilipinas. Ini pong dire-diretso na po, makabalik po kita sa normal. Ngunyan po nga ni kita inapod na new normal, kaya po ang naka-face mask, kaya po ang po naka iba na nga ni ngunyan, face shield na ano, ang dapat protektado kita bawat pagluwas po sa tuya mga residensya. Mga tugang, aratyan sa mga line-up ng mga pag-urulayan, hindi po sa ating programa, binagmarhaita na ikaw kita ninda mas maging partner pa ha, sa programa, madagdagan pang partner na mas gwapo sa kuya. Mas gwapo sa kuya. Ha? De, papayali ko aratyan mga tugang kung sasay po ninyo. Ha? Suspense muna. Ha? Sa nagadaralan ko niyan sa Home Radio, kasi po sa tiyan po sa BHTV, siya po amigo ta na kung sa'yo po ex-seminarian. Ex-seminarian. Ex-seminarian po siya, mga tugang. Ha? Mabuot, humildi, asin gabos na bagay, pwede kitang tabangan at hanging mas talo pang malinawan ang mga isyo na pinag-uurlayan ta po, mga tugang. Ligi po sa ito yung programa Bicol on the Go. Mga tugang, uya po sa ating partner, si partner Erwin. Yan. Erwin, partner, maray na pagka aldaw sa imo. Maray na hapon man sa imo, ano? Boss. Yes. Ano lang? Partner lang? Ay, partner. Mahal. Kita may mga buro, boss. Sige, nag-serve kita sa ito yung mga hato yung mga yaon sa siyudad, hato yung mga kay Manua, dapat pirmi kita ang kuyan lang. Nasa, ano lang kita, pirming humindi sana. Yan, yan ang kay Puan dyan na humindi sana kita. Okay, partner, ano, kumusta? Ano ang primero na muna, tanganing maraman kang publiko, maraman kang sa ito yung mga followers, si Say ang sa ito yung partner. Yan, si ito yung partner. tanganing mas lalong maraman. Oh. Partner, dating ano, mga inagian ni partner Erwin. Ano, Diyos Marhay na hapon sa'yo nag-a-boss. Yan, naninibago pa yung mga tugang. Ha? Kinakabahan pa. Kinakabahan pa yan. Ha? First time na, first time. First time. Sige. Okay. Nakapos si ano, si Erwin Segi. Yan.
sarong ano former seminarian. Yan. Hindi sa Archdiocese of Caceres. Mm. Halidig di sa Holy Rosary Seminary. Mm. Naga City. Tapos ako man di naman nagpadagos sa pagpadita. Nailingkuan sa diri ko digdi sa luwas. Yan. Digdi sa luwas sa pagtabang man sa ibang tao. Mm. Nailingkuan ano ang pag ang sa kuyang sa diri. Digdi sa luwas bako sa pagpadi. Yo. Bako sa pag sa sermon, sa pag ano, sa pag pag ano to pag mimisa, iyan ang day ko na iling sa diri. So, kumbaga may iba kang misyon. Yan. May iba kang misyon sa pero sa paagi mangraray sa pag kumbaga sa pampadi ano yan eh. May mission man sinda. Mission man sinda sa senda mga parokya, no? Pero ang mission mo man para sa tao na makatabang man. Yan. Yeah. So, yan ang ano. So, ngunyan, nahihiling ko ang sa imong mga skills talagang mas lalong nahihiling. Primero, pag-abot sa pag-pipintor, mistado kang maregay dyan. Ano ang sa imong na ininakuha? Kang ikan, naglaog sa seminaryo o ano? Siguro sa ano na, sa family. Mm. Ta, both sides, sa father side and mother side, ano, puro sinda mga artist talaga. Mm. Yung mga kama na, ano talaga, na hiling and saliri ko na talaga. Siguro, ano, iniman ang skills na tinawasako ni mahal na Diyos. Mm. Ngunyan, iniman ito, tama itong sabi mo, may kanya-kanyang kita misyon. Mm. Iniman siguro ang misyon ko, makatabang sa parokya, sa pagpipinta. Alam mo, kung ano, mapinta ngayon sa ceiling, yan, mga ining halimbawa ka ng mga simbahan baga din sa pili, nagibuhan ko yan. Ito, anong klase ang mga ginigibo sa mga... Kanapol, ang actually, ang ano, ang forte ko sa mga ginagamit kong ano, style, kombinasyon kan, ano, kan may pagka-classical, tapos modern, contemporary. Kaya ko man, ano, kaya ko man gibon itong, ano, itong iba't ibang klaseng medium, ang charcoal, watercolor, iyan pang ano, acrylic. Iyan ang mga kaya kong gibuhon sa illustration. Halimbawa sa pag-ano pa, may sarap pa kung ano na kayang gibuhon pa itong sa mga digital illustration. Sa side sa mga traditional drawing, igwa man ako sa digital side. Yun. Iyan ang ano ko. Ayun ang skills ko. Kaya nga ni nagkakaigwa ko nin mga tutorial kung matabangan tong mga aki kung paano mag-design, mag-drawing. Taning mahiling nanda kung ano ang tama sa pagdodrawing. As in sa graphics, yan. Sa halo-halo na kaya, sa rabay-sabay sin na. Halos kadakol nga na nagre-request na magkaigwang online tutorial. Pero dahil sa kasibutan, hindi ko na ito na atubangan. Ayun. Handa ka na na maging partner ko. Yan, handa ka na. Ako digdiyo. Aram mo, talagang ang magiging taga-medyaman, servisyo publiko man yan, mission man yan. Yan, tama. Na ipaabot ang mensahe na nasa likod kang mga bareta na ipaabot sa publiko. Halimbawa, ang padi man, ipapaabot man sa publiko, sa mga parokyano. So, ano kita, kumbaga aron kanin sa tuyang mga misyon. So, kaya mga tugang sa iyong partner, si Erwin, handa na. Yeah, handa ka na nga ba? Handa na para dito. Sige po, kami po manadalan po naman manadangog kada po Sabado. Sige po sa Bicol on the Go. Tanganin pong, alam mo ang Bicol on the Go, partner, ini ang programa na tanganin ipaabot sa publiko. Ano bawa? Bicol on the Go, ang LGU, Local Government Unit, ang mga LGU, munisipyo, syudad, probinsya, kumusta? On the Go na nga ba talaga ang sendang pagsiservisyo sa publiko? Ano na ang sendang mga naginibo? Yan ang hapon. Agapod sa agrikultura, kumusta? Agrikultura, isa yung mga dapat ang bistuhon. Isa ano ang mga nasa pagninegosyo, agapod sa edukasyon, kumbaga, kitaan na dapat magpaabot din kan mga nangyayari digi sa tuyang Region 5, digi po sa Bicol Region, asin maaraman kan mga yaon sa Metro Manila, yaon sa abroad, mga Bicolano. Aning abot man sa mga aktibidad, kang hasimbahan, o ano pa man, na yaon po mga tugang sa tuyang susyudad.
Nailing ko sa imong partner ano? Nailing ko ang sa imong face mask. Nailing ko ay so bago sabi mo ang apod dyan ba kong face mask? Ang apod dyan ay faith mask. Faith mask. In Bicol, pagtubod. Pagtubod. Pagtubod na mask niya. Taano ta na isipan mo na magibong araw kayan? Iyan mo lang hapot. Salamat sa paghapot kayan. At yes, maaraman kan mga nagdadalan sa tuya digdingon yan na hapon. Okay, okay. Na ang face mask, actually na-conceptualize ko siya dahil sa pag-iisip ko na magkaigwanin ano, nin mask pa. Ngunyan pa, parang ngunyan na, no? Ngunyan na September. Eh, nailing ko, ano kaya magayon ipangaran sa mask na ni? Nailing ko, faith mask. Taano faith mask? Ang nailing pa nung dudigdi sa ano? Si ina, baga. Nakalag dyan. Si ina. Si ina. Kumbaga, pagtubod ka bakit para kina. Bakit hindi, mga tugang? Yan ang devotion niya. Okay. Okay. Dyan, malumoy, ha? Malumok. Malumok talaga siya, oh. No. So, sa hiling ko, bako nang gayong mainit sa ano? Bako, marahini talaga, as in. Magayon ini yun. Taano ta naisipan? Anong naisipan mong faith mask? Faith mask, ta ano to? Garo, di dita mapapailin sa to yung pagtubod ki ina. Yun. Di nawawara. As in, pag nailing ta ang image ni ina, ano to, naisip ta, yaon si ina sa tuya as our mental protection. Ayun. Yan. Mga, kita ha? Ano, minano dang kita mga tugang ha? Talagang pirang ina. Taon na lang kung taanang padi na. Yeah. Yeah, sige, ano. Sige. Ano ang nakalaog dyan sa ano? Pag, ano nakalaog dyan tabi, partner? Dito tabi sa ano, sa laog kaniyo, may igwa na digding pangaji on, pamibiyong ki, ano, ki ina. Tanganin bago magpangaji, ay bago magsulot kaniyo, magpangaji lamang. Halimbawa, anong nakalag dyan na, anong pangadji na tabi? Prayer to the Virgin of Benefrancia. Okay. Basahan ko? Okay, basahan. Turn to me thine eyes, O most loving Virgin of Benefrancia, and have mercy on my soul that comes to thee, full of repentance. Protect my family, relatives, friends, and benefactors. Intercede for your devotees, both the living and the dead, especially for those whom I am most obliged to help. Pray for me, console me, save me in my hours of peril, adversity, and afflictions. Above all, in all hour of my death, in the hour of our death, appear before your divine Son to help and defend me. Tell him that I am your devotee, that having complete trust in your protection, I kneel before your miraculous image to ask for your powerful intercession. Virgin of Benefrancia, pray for me, help me, console me, and deliver me from evil. Amen. Yeah, amen. Yan. So magayon ano, at least may pangangiyo na nasa loob gani. At least masabutan mo. Kasi sa pagbabasa ko ni, bako itong basa-basa sana dapat... Oh. Isabuot mo. Isabuot mo. Bakong basa lang na ano ta? Baga, nabakal mo siya. So bago mo susulutun, may kaibahan ka ng pagpangajin. Taaning... antabayanan ka. Antabayanan ka. So, anong apod hindi sa... Ano ini? Anong tela ang inatabi? Ang tela ka ni, ano, neoprene. Magayon ineyo as in talagang. Mamahalo na tela siya. Pinili kong ining mamahalo na tela ang ini. Tanganing ano to. Tapos mamatay man itang mahal... Maltan sa diri ta, mal for health man purposes ini yo. Kasi ano, ini pang saro pa ining ano materials pa digdi dry fit, tay makahangos din tol-tol. Bako tong puro na lang dry fit oh. Neoprene. Makanas na yan, ta, baka di ka makahangos dugod din tol-tol. Triply ini yo, but sabi kan triply, bakong ano, tulong pedaso nga babakalan mo kaniyo. Bako tulong patong na tela. Yan paano na, mo naisipan ini ano? Ah, magainapot po yan, partner. Paano naisipan mo? Ang naisipan ko kaniyo, taano ko ni Ginibo, ang inot ko sa naman na ano, kaisipan, tanganing mapailing ko sa kuyang devotion, kay ina. Okay. Nag-post mo lang nga ni kung ano, kung sisay gusto kaniyo, at least may magyarong dumanin lang, ano, ang sendang pagtubod kay ina. Ayun eh. Tapos, pun ka to, ay ako, okay man pala ni. Tapos, ang ikadua, ang naisip ko kaniyo, tayong tabangan ito mga teachers. Sa pagbakal mo po kaniyo, may matatabangan kitang teacher.
Yun. Matatawan ta siyang ano, mga bond papers, modular. Iya man ang ano mo sa roman sa mga obyekto kaniyo. Obyekto mo. Bako lang niso, basta-basta ngayang ano. Sabi yon, binakalan ka ang kadaklan diyan na si bagang naging benta, mabakal kanin tabang sa mga teacher. Yeah, ni Gwen ma mapapaduman sa inda. Oh, yun. Talaga. Yan ang ano, purpose kaniyo. Garo ka pala si si Boss Karipa. Yeah. Siya dakula ako sa dit. Sige. Tibay talaga. Sige pa gura ano ini? Gura ano? Tapos, ay alat bago yan. Ini okay. Pala no, may nakasurat dito face mask. Nakamalinaw naman dito sa instruction kung paano ining gamiton. Tandaan po nando, bawal ning planchahon. Bawal planchahon. Bawal planchahon, kaya nga ipig-ikisan ko. Ninulit ha, pag ini na initan, mabubura po niyo. Ayo, mabubura. Iyo po yan. Pero pag nabasa mo, hindi yan mga ano ta. Okay. Malipot nga na yan. Okay. Iyo po yan. Tapos, ano nga nang ano? Ano ini? Ini, ang pabakal ko malang kaniyo, nasa 80 pesos ang kagasaro kaniyo. Ina yung ano ko, ang pabakal ko talaga kaniyo. 80 pesos? Pagdakulan man, maparababa siya, lalo na sa mga resellers. Pagdakulan. Yan. Dahil ako nagtaas kaya na todo ng iba ang pinapabakal, 120 pesos. Diyan lang kita sa ano, tamang... Ang dakulang tama ang inilaw na sa mga parokya, mga simbahan. Actually, iniyo, tandaan po nito, ang na ano ko, na ang purpose ko pa kaniyo, matabangan ang sa tuyong mga ano, mga local legends na mga paratahi na nawaran ng mga trabaho yung na ano, panahon ng pandemya. Ta nagkadakol na nawaran talaga ng trabaho niya na para para ano, munya ining mga paratahi. Mayang ano, uniform. May nang ano, kadakol. Ngunyan, the more na nagtababakal po kami kani, kadakol matatabangan ng mga paratay, as in mga teachers. Bako lang nga ng teachers ang pigano po nagdi, paratay pa. Ta, itong ibang mga paratay, nagpigapot ko kumangguraan ang fair piece, ang ano, ang tayin ninda. Nga, abubhaon po yan. Sabi ko, itaas ta po. Ta, nagtatrabaho po kamang tama. Ayun. Ayan. Sige, sa mga ma-order ha. Okay. Mga ma-order. Ma-order ka. Yeah, ah, itong ano, mga ma-order. Oo. Actually, mailing po rin din sa... Contact number. Yeah, contact number. Yeah, may contact number na managdi. Pwede man po ka mo magdigdi sa ano? Sa BHTV. Oh, okay. Magbabal. Sige. Magdigdi kay Bo, kay ano, kay partner. Okay. Sige. Ta, yan, ano, mga tugang ano, magayin po ining paid mask. Yan. Paid mask. Sige, mga parang ta partner. Ta, may mga masunod pa kong makaulay. Arachan, tanganing mas nalo pang... Higit po sa programa ang Bicol ang Dugo. Partner, sige, go ahead. Partner, paaram kita. Oh. Ay, duman ako. Oh, sige. Di, talagang first time, ha? First time, first sige. Okay. Okay. Ano, salamat po sa ano sa pag-imbita, okay. Sa kuni, ano, ni partner, okay. Na maging party ka ng ano, BHTV. Okay. Your social media TV. Yeah. Salamat po. Kan okay. Last year, pag-invita rin manindo ako. Ngunyan, magiging partner ka na. Ngunyan, magiging partner na ako. Makakaibanan po nindo kami, pero may. Kada akong may isi-share sa indo kung ano ang may tataba. Ano ba yan? Kada Sabado po yan, mga tuga. Sige, mga tuga, ang Aratchan, tabayanan po ang pakipag-ulay sa Bicol Business Month na sa indo pong aktibidad sa indo pong sa Metro Naga Chamber Commerce and Industry. Salamat po, as in the Aratchan, mabilta kita. Tara na sa JJC Suds Laundry Services. Wash, dry, fold, and chill. Enjoy free Wi-Fi and TV viewing while waiting for your laundry in their fully air-conditioned and spacious laundry lounge. JJC Suits Laundry Service has also a parking space for easy drop-off. They also offer cold soft drinks, hot coffee, and other snacks. Convenience at your fingertips while you wait. JJC Suits Laundry Service also offers self-service and same-day pickup delivery. Highly recommended talaga for superb customer service. Located at Unit 1-E, Red Corner Residences, Don Street, corner Dayangdang, Naga City, with contact number 0906-239-1957
or 0999-9899-7714. So, ang extra service na ino-offer po namin ay comforters, ironing of clothes, hand wash, dry cleaning of shoes, and dry cleaning of clothes. JJC Suits Laundry Services. Convenience at its best. Mga tugang, welte kata sa programa po kan Bicol on the Go, hindi po sa BHTV, asin po sa Home Radio na, asin sa Cold Radio Diet sa Camarines Norte. Asin po mga tugang, ngunyan po, maswerte kita at kakita ninyong bisita sa Aldaw pong ini, tanganin pong kumusta niya to ang sa tuyang mga amigo na magyaon po sa pagninegosyo, asin sa inyong mga aktibidad. Asin po mga tugang makibahan natin sa pag-urulayan ta and ano ang mga dapat maaraman kang publiko lalo ng mga negosyante kang yaang paligi sa Metro Naga. Mga tugang kaibahan ang kapungunyan si Sir Ferdinand siya tama po no siya okay. Siya po ang president po kang Metro Naga Chamber Commerce Industry, asin po si Engineer Randy Aman, ang chairman po and director and Bicol Business Month 2020. Asin siya man po ang saruman po sa mga presidente kan RIBAP, ano, kan Real Estate Brokers Association of the Philippines Council Chapter. So, ganyan. Primero po, pagbati muna, tabi si Sir, President, sa ito yung mga pardalan at si Pardango po. Maraming hapon po sa inyo, Manager Ruel. Salamat po sa pag-imbita nindo po sa Moya. Saka hello po sa gabos po na nagdadalan sa BHTV, saka nagdadangog sa Home Radio. Ayun, sige. Si Sir, Engineer Randy Aman, Sir. Maraming hapon din po sa gabos na nagdadalan at nagdadangog. Maraming aldaw sa inyo gabos. Okay, sige. Salamat pa lang kay ano, kay Ma'am Lian Montimayor na saruman sa mga kaibahan ta na nagtabang tanig makaulit asin ta sa party camp po kan mga negosyante. Primero, sir ano, sir ini pong nakaagi aron taman niya to, tamang-tama may pag-uulayan taman sa nakaagi pong pandemya. Ano man po si mga naitabang kan MNCI ka Metro Naga Chamber pag-abot po sa mga sardik ng negosyante, sa mga hindi po sa Syudad Kanaga at Abis. Aramtama mga po, dito tama inaasahan ninyo yung pandemic po na yun. Ano. Actually, ang chamber po, ang Metro Naga Chamber, kang January, nagkaugan na po kami itong kumbaga planning. Kumbaga po kami mga plano na nasa pipeline na po yung kang MNCCI. Kung minabot po ninyo yung COVID, baralanggo po ka, boss. nagbago po kita ng direksyon, ano po. So, kita po, sinasabi ko nga ni Fermi, sa gabos po mga interview sa mga kaibahan talaga po sa ano sa media na po. Sinasabi ko po Fermi, ang Metro Naga Chamber of Commerce Industry, instead na magtoko-toko kami o mag-stay at home, kumbaga pinirit na po, nag-desisyon po kami na maging party kan solusyon. Kung naghihirap pa sa tuwing gobyerno, ang ginibot po, paano tapo matabangan sa tuwing gobyerno na kumbaga mas ma-contain ini yung paglakop kang virus, ano po. So, kang inat po, ang ginibot po, kung nabalitaan mo po ito, baga MNCCI Hot Kitchen, nagtao po kita katuning hot meals sa mga frontliners. Ang pagsinabi na po frontliners, yung mga health workers po yan, saka si mga checkpoint personnel. So, ang naitao po kato, 40,000, more than 40,000, more or less siguro 43,000 hot meals in 40 days. So, nag-average po kita kayo ng 1,000 plus meals a day. Bako pong suba-suba ito, medyo nasakitan din kita. Kung tutuusun ba nga po, kami po talaga mga director ang nag-hiriro. Saka si mga volunteers po. Tapos si mga taohan mi man po, si mga empleyado mi, dahil tamang po masuguta, sinda po obligado man pong nasa harong lang. Bako yun po. So, iyo po yan, sarap po yan sa dakulang naging proyekto kang MNCCI. Ang pangadawa din po, itong nag-assist po kita sa kapwa at mga negosyante na maka-avail sa mga
small mga loans, mga loans na itong karaskasa itong din ang kaipuhanan ng collateral na ano ta napapahaloy. So kaipuhanan ning urgent dapat maitaw din ng urgent. So iyon ang pig pangadawang pig mga programs ta. And of course, ito po kat ko na papansin mo po itong kang ECQ kita sa ka GCQ. Itong nag GCQ na ito baga pong may nagtatao baga pong work pass. So nag-assist din po kita kan sa city kung paano si mga miyembro ta mas mapadali o dahil na magpara mag kumbaga magsuruksukan naman sa city hall. So kinurata si mga listahan, inarapodan ta, tinabangan ta makapuan yung mga work passes. Ang sarap pa po itong nagtao po kita ni mga health protocols, itong mga posters na reminders na social distancing, itong wear face mask, maaaring po kayan. Nagtao po kita kayan, saka ito din pong inaapod ng mga stickers. Kung mapapansin mo po, kung mailing mo po ang mga establishments, ugwa po ito baga mga bilog sa na tinutungtungan. Ito po, sarok pa po ito sa mga proyekto o mga programa na ginibumi. Nagtao po kita sa mga membro ta. Libre po yan, may pong bayad. Nagkoalam po kita ng mga nagtitiwala din sa tuwing mga sponsor. Ang pangatlo po, itong nagtao din po kita mga PPEs, saka itong mga face shield. Ano po? Itong face shields, ang aram ta po, more than 3,000 din sinatao ta. And at the same time, syempre, si mga concerns din po kang mga kapwa ta negosyante, kung ano po ang gusto nilang ipaabot sa city government, pinirit na po na magkauga kitang dialogue. Duman po nga sa dialogue with the city mayor, kadakol po duman na-discovery na mga problema na kaya man pala solusyonan. Kung pinag-uurulay na, saka nadadawag si namong problema. Ano po? So, iyon na po yan si siguro, uga pa man, pero hindi ko na tandaan. At saan siguro? Opo, sige. Sir, pwede pa ba mag-avail ang mga, lalo na itong mga talaga na ngayon pong mga negosyante, sa rin ng negosyante, sa DTI po ba? Yung, ano mga proseso? Ito pong sinasabi ta pong bagang, itong small business corporation na nagtatao pong loan. Pwede po kita naman mag-avail, lalo na itong mga sararadit na negosyante. Pwede po naman mag-avail. Basta, kompleto lang po sa ito yung requirements. Sarap po dyan. Hindi ko po kaya tanda, Gabos, pero sarap po dyan. Dapat existing ang negosyo mo. Tapos may certain number of employees na dapat yaon duman. Pero po, madali man lang po yung kasi ugaman po sinda ng website, pwede mo po i-download duman si mga requirements. So, may iling po nito duman kung qualified ka mo. Pwede po kamong mag-print ka iyan. Tapos kung halimbawa kasi po ang Metro Naga Chamber saka ang Philippine Chamber of Commerce Industry, uga po sinda separate kumbaga, direct line sa So, kung idadara po sa tuya, mas makaskas kaysa duman sa normal na na paagi. Sige, ta, makahabol pa kita. Iyan po. Ang aram ko po, may garoon na cut-off sinda. Tapos, makahabol pa mga pag-riba. Iyan po. Ngunyan, garo, ugwa na naman yung second. Tapos, para po kaya, ang City Hall, baga po, nag-ano din po kita, itong pig-launch nga, baga po, pig-announce ni Mayor. Saro din po kita duman sa kaibanan duman sa grupo, sa committee, ito din po sa stimulus package for business kan city. Pwede ka po mag-utang doon, 100,000 pag araw ka niya ang empleyado mo, tapos 50,000 kung doon ang empleyado mo, tapos 25,000 kung saro lang empleyado mo, tapos dapat existing din ang sa imong negosyo at least 1 year. Dapat may mayor's permit ka. Sige, sa mga nag-antabi, pwede pong maghabol sa DTI at pagkipagtabagan lang kang MNCI. Ayun, sige. Okay, sir, aktibong maray ang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Lalo na, bistado maray sa Bicol. Lalo na, ang taon-taon po nilang ginigibong Bicol Business Month. Ano sir yung pinaka-tema ngo niyan? As in, ano po ang mga naka-line up ng mga aktibidad? So, salamat po. Ang team tapo ngo niyan sa Bicol Business Month,
rebound, reboot, and reinvent beyond COVID-19. So, talaga pong nakafocus ang chamber sa recovery. Alam naman na bagsak ang ekonomiya ta, gabos sa sasakitan ko niyan, mga negosyante. So, sana maging part ang chamber or makatabang ang chamber sa anuman paagi sa recovery ng mga negosyante. So, sa agad na po, masika dan sa tuyang Bicol Business Month. Opening program po sa agad, 9:30, mapuon. So, iniimbita rin po ang gabos na magdalan via Zoom and via Facebook Live. Mag-log lang po kamo sa Facebook page kang Metro Naga Chamber of Commerce. Yaw na po duman ang link kang Zoom. Yaw din po duman naka-live. So, opening program po, 9:30 mapuon. Pagkahapon po, so pigi-explain ni Pres Casabago na mga pwedeng i-avail. Diyan po sa aga madidetalye yan. So, kasi po, ikaw po kitang, hindi po, sarong business forum na ang satuya po mga panelists, mga taga, mga nasa negosyo. Ang title po ang satuyang forum, Business Continuity in the New Normal. Ang example po sa satuyang mga panelists, saro na po si Engineer Edna Tejada, Provincial Director po kang DTI. Yao din po si Mr. Ruel Oliver, Executive Director kang Naga City Investment Board. Yao din po si ECOP General Director General, si Mr. Jose Roland Moya, and of course po ang satuyang presidente to represent the Metro Naga Chamber of Commerce. So, hindi po i-discuss and iluluwas ang mga programa pong nakapila para sa satuyang mga negosyante. So, August 21 man po, magkakagawa kita ng PRC Accredited Webinar for Entry-Level Real Estate Salesperson. Ini po, na-conceptualize me, ninuli po ang real estate, yung selling, bako po sulising, de gayong affected kang satuyang COVID-19. So, ini-encourage me po ang mga nawalan trabaho na maging salesperson. Kaya lang po bagang ngunyan, base po duman sa batas na pigluwas, itong RA 9646, di ka pwede magbenta ng real estate kundi ka accredited kang PRC. Saro pa po, sa mga OFW po na pigpa-uruli, pigi-encourage sa din po ini na mag-validigdi. At least may livelihood sinda at makatabang sa ekonomiya kan sa tuyang siyudad. Kasi po, di man gabos na OFW na pinauli, na iman gabos na pauli, ikwasin na mga nawalat duman sa pighalian ninda, ito may higing prospect ninda, magbakal ng real estate higdi sa to. So, nagkaigwa na sinda ng livelihood, nakatabang kita sa economy, kang Naga, kasi palaog po ang kwarta sa Naga. Pagkahapon naman po, ning August 21, iba kitang alas 1:30 po ini, test the webinar on how to become a skilled construction worker. Kasi po, hindi sa tuya, sa Naga o sa Camarines Sur. Kadakot po kitang katuaro kang heavy equipment operator, welders, plumbers. Pero mga mayo pong certificate, yan po ang challenge may actually sa construction. Kasi po, lalo na si mga government project, required po ang mga tauhan na test the certified. So, ano nangyayari sa to? Nagkukapakita sa Manila ng mga test the certified para lang maipresent na sa mga projects ta. Ngunyan po, kung matatabangan ta si mga local skilled workers ta na maging ano, magka-certificate, then nakita gayong masasakitan. Ang August 22 po is continuation kang PRC accredited webinar. Ang masunod na po kayo, mapahingalo po kitang 1 week, August 29 po, ini po ang title mo dito, Tourism Amid Crisis Part 1 and Era of Digital Marketing Part 1 din. Sa tourism po, ikaw po kita leading speaker na ang title niya, Future Trends. Kasi po sa totoo lang, sa samuya pong pag-ikot-ikot, bago po kami mag-given ng programa, talaga pong ang grabing tinamaan ng tourism. Lalo po si mga hotels, si mga travel agency. So, ina-expect me na ini makatabang sa ina daw para paano. Hindi naman pong era of digital marketing. Dito po, maririsa ta po, baga, na po pag-lockdown, biglang nagbaha ang parabenta sa Facebook. Kadakol daw ano pinapabakal sa Facebook mo niyan. So, ini po, parang mag-level up. Parang magbebenta ka, bako na lang sa pag-post sa Facebook. Kundi makakanood ang mga parabenta na kung paano yung proper na magbenta sa online. Pati na po itong mga do's and don'ts. So, maaraman din po digdi. Tanganin pong guided sinda. After a week po ulit, September 5, continuation lang po ini kang duwa.
nung era of digital marketing, pero po, digdi po sa tourism, yaon po ang ACTO, Office po ini Arts, Culture, Tourism Office of Naga City. So, magsishare din po ang ACTO kung ano ang pwedeng maitabang sa mga negosyante. Sa September 12 po, hindi naman po itong Department ng Agriculture, nagkagawa po kami ng business matching. Kasi, na-found out me, na ito palang mga local produce ng vegetables, arping apalaya, pechay, eggplant, oversupply na palang kita. May mga nalalapa na. So, naghanap po kita ng alternative na pwedeng itanong ka mga farmers and long term siya. And naghanap po kita ng buyer. So, parang i-realign ta po siya para makatabang lamang kita sa mga paratanom. And on September 12 po, pagkahapon, yun na po yung closing program kang Bicol Businessman 2020. Ayun. Kasi sa mga partners na digdi na katabang and hindi po sa ilo pong aktividad? Number one po, ang partner mo po, ang City Government of Naga. Number one po yan. Ang Department of Agriculture po, saro din po sa mga dakulat ang partner. Yan din po ang BIFAR, ang TESDA, ang PCCI. Of course po, ang sa part po ning digital, ini pong Globe My Business. Ito pong organization may saro, RIBAP, Naga Income Source, naging din ta pong partner. And nakakuha din po kita ng DOST. Ang DOST po, saro din. So nakakuha din po kita ng suporta sa tuyang mga supplier, Amboy Sen po sa Davis, na pero may mga nakasuporta sa toya. Ayun, sige. Ay, by the way po, ipahabol ko na din po. Sige po. Si Enjoy Realty po na nagtaw sa tuya ning pinaka-headquarter me. Yaon po kami dumanon yan. Tinaw po sa tuyang free. So, si Enjoy Realty po nakasuporta din po sa tuya. Realty, si ano yan ha? Si anong subdivision niya maging ayun, si Sir, Boy Aman. Sige, si Mitaryo Aman. Okay, sir, digdi sa target na makakanood, dawa kita nasa Zoom. Ano sir, kumusta? Target na makakanood sir, makakadalan, tabi sir? May idea sir? Digdi po sa RIBAP, sigurado na kami may nag-register na po kasi may registration po ining minimal na 500. Dati po kasi sa PRC ang binabayad digdi yung 3,000. Kada tao. Dahil po sa COVID, binabayan sa 500. And libre po sa mga OFW. Ang nag-register namin na po, labi na pong sanggatos. Digdi. So, ito po. So, makakalog sa Zoom. Pero if Facebook live me din siya, para si gustong makanood na dahil certificate, pwede din makanood. Ini po magayon si Test the Webinar. Nag-post lang ako, kasubagong aga, grabe na po ang response. Itong mga, talagang mga interesado ang sa tuyang mga skilled worker na magkaigwan ng certificate. Risa mo talagang mayong certificate ang mga skilled workers ta. So, makakanood po talaga sila. Yuta, kadakrang mo yan, dakol mga driver na mga truck drivers na mga talagang kay Paul, may test din ah. Oo, yan ang pinaka-ano mo yan eh. Sige, bago tayo balik kay Sir Perch, bago tayo balik kay Sir, bilang negosyante, sir, kan nakaaging pandemya, ano si Nanok Danta? Na kumbaga, ano ta pwede tang i-share na pasok ko ba kita? Or dahil sa pandemyang ini, baka sa may kakang gustong ibahagi sa ito yung mga paradalan po niya. Actually po, ang realization ko talaga bilang sa sadiri ko, kaya ang importante pala talaga ang nagsisave. Pag ginamit ka ng pandemyang araw gani, araw po sa mga nasa construction kami, ang tao na yung mga pwede na pabayaan. So, kung pag-March pa lang, pag sabi ni President Duterte, mag-release ka mo ng partial na 31 pay, nag-release mo kami, paano kung mayo ka na-save di? So, pero po, kanda ko nagsasabing nasakiton, crisis, arrogant. Ang pinglalagbi na lang po sa isip mo, sa kada crisis na mag-abot, igwang opportunity ang nagluluwas. Yun na lang po ang binabantayan, tatanghaning pampakusog buota. Opo. So, yun po ang nanonood din. Talagang, pero may pasiguro talaga. Dito aram ang mangyayari sa mga masunod. Sir, ikaw sir, minsayin mo sa mga Arapian, sir, na siring kang pinggabot ko kay sir. Ay, para po sa kuya man, ang
sabi nga po ni Engineer Aman, pag may crisis, may oportunidad. Totoo po 'yan. At ako pong ibang mga negosyo, katulad din nagte-take off na itong digital based, kumbaga ang platform nila is digital. Pero ngunyan, dahil sa contactless kita, kaipuanan na kaipuanan Sinda, ngunyan po, ano, boom na boom po Sinda na boss. Ito po sinasabi ni Engineer Aman na magdalang ka mo sa Zoom. Kung may pa man pong pandemic, di mo manadadawag yung Zoom na yan. Makuya po. So, kada akong nagyaraman sa, ano, kumbaga, sabi ta pong ani, sa kada, ano ta, hero ta, dapat tama ang sa to yung timing. Ano? Engineer, kung tama ang timing ta, sigurado maasinso kita. Pag medyo napasara-sara, try and try. hanggang makuha ng patama. Talaga at least may nanood lang kita po sinda po mga bistadong negosyante sa Naga at least po kita may nanood lang po kita ng araw-kining paghamon ta sa pandemya. Sir, Metro Naga Chamber of Commerce Industry digdi po sa Naga na taon-taon po na deka mo napuputol dawa may pandemya. Ano pa sir ang mga plano, may mga sunod pa ba na mga aktibidad ang sa endo pong grupo? Actually po, year long po sa tuyang programa. Ano po? Maski sabi yung may business man kita, ang sa tuyang programa po hanggang matapos ang taon. Ako po kaya hanggang December 30 naman ako. Kasi masunod sa kuya, di huwag man siyang susundan pa. Ang pandemic ta po, ang sinasabi baga po, ang pinaka-earliest na magkakauga kitang vaccine available sa market, May pa. Yan, base po yan duman sa Russian na, ano, na ito Sputnik na, ano ninda, na vaccine. So, dapat, ano ang gigibun ta para ano, habang naghahalat? Siyempre, ang gusto ta, i-contain ang COVID-19. Paano tayo i-contain? Huwag ka po kita mga programa para dyan. Kung gusto po yung dumaraman, saaga magdalat po. Yes. Ayun. Talaga may pa-suspense mo na. Ano? Iyon po, bako lang po sa ano. Tapos, ang sarap pa po itong going e-commerce, ang mga traditional na dito tao mag-adapt. Kung saaga po magdala naman po gilala Sinda at mga kanon Sinda. Tsaka uga pa pong ibang aldaw na tutugdaan Sinda kung paano gibuhon yan. So, hindi po kayang Bicol businessman ta. I-add ko lang kay, ano, kay sa mga sinabi ni Chairman Aman. Nagpili po talaga kita dyan yung mga sektor na ito pong kaya ta pong tabangan. Yeah po. So, kita po, nag-isip ko ito po mga possible solutions na sa iling May na makakatabang sa Inda. So, kung halimbawa man, magdalan sa Inda, makanood sa Inda sa mga mga programa at mga events, tali, at least nakatabang ang chamber. Grabe man ang kumpiyansa ko na talaga makakanood sa Inda. Every year, ang pinagsasabi ta na every year, baga po, ano, sinasabi ta permi, dapat ang sa tuyang programa, dapat inclusive growth, no? So sabi yun, gabos na sektor, sarabay nag-aasin. So, ayun. Pero ngunyan po, mayo inclusive growth, inclusive recovery. Dapat gabos na sektor, mag-recover kita. So, ayun po yan. ang kaibahan kang last year, previous year, saka ngunyan na taon. Ano po? So tarabang-tabang tayo ni makarecover ka, boss. Okay. May naman, sir, na ano, sir, na dagdag pa. So, sir muna. Sir, baka may gusto pang ipaabot, minsay, at po mga pardalan na tabi, sir. Pasalamat po na lang muna, eh, no, sa BHTV sa pagtawasan mo yung chance na mag-promote ka ng Bicol Businessman. And sa mga nagtarabang po digdi sa tuyang Bicol Businessman sa preparasyon, igo po kitang apat na subcommittee digdi. Gusto ko na lang banggitin na talagang grabe ang tinabang. Yan po si Mr. Jun Calaw sa Tuya Pong Reconnects. Yan po si sa Agriculture ta si Mr. Larry Leong. Yan po sa Tuyang Digital si Mr. Magno Conag. And sa Tuya Pong Tourism, ang pinakahubin mo po na si Miss Angel Lumibaw. So, sa gabos din pong board and officers kang and members kang Metro Naga Chamber of Commerce. And sa Satuya pong city, of course, and sa mga sa nagsuporta, mga nagsuportang mga ahensya kang gobyerno and sponsor, salamat na maray po. And iniimbitaran ko po, gabos, na sana po magdaralan ka mo, mag-attender kita
Kasi to yung programa ta talaga pong magayon ng sambo yung preparasyon. Ayun, sige. Si Sir, Sir alam ta na sa term mo, naglog ang pandemya. Sige, minsahin mo tayo. Sinasurte kita. Pero, irat-irat po. Siyempre, makapasalamat ako sa imo. Every year, talagang pigtatawan mo kaming chance na makapagpahayag sa mo yung mga programa, mga events, ano po. So, salamat na marami po sa BHTV. Pangatawa po, yun na po nga niyan. Sabi ta, sa aga, mapuuna naman ang satuyang Bicol Businessman. Pasalamat kita sa siyudad kang Naga, sa Panginginot ni Mayor Luzon Legacion. Pangatawa po, sa aga, boss pong sponsor, taara mo po nga niyan, manager. Masakitong nga magkuhang sponsor to dahil gabos T.O.S. Ano po, nagsabi, masabi na sa imo, Mr. President, pasensya na ito na pwede mo niyan. Medyo tight kita mo niyan, ta grabe ang may naglalaog ng income. Pero, despite na araw po nga ni kayo ang sitwasyon, ugwa pa man po sa mo yan nagtarabang. So, nagtarosin ng sponsorship. Kaya grabe ang pasalamat ni sa Inda ta. Kung bako po dahil sa Inda, bako dahil sa mga tabang ni Inda, kumbaga, masasakitan kaming lalo sa pag-organize kanina. Sabi yung tangan, maski webinar lang yan, pero magastos pa ng production. Aram mo po ang pag-ano kang, ang gastos kang production, lalo na pag ang sa imong gustong ipalawas itong magayon man na ano na ano yan, na show, na event. So, dapat may gastusan ka din ng dakula dyan. And syempre pasalamat kita sa mahal na Diyos, dahil mong kita pigpapabayaan maski nga niaro ka niyang sa tuya sitwasyon. Saka sa board ko po, sa board, saka sa mga past presidents kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Thank you very much po sa inyo, tapos. Ayun, sige. Salamat po kay Sir Engineer Randy Aman, asin po kay Sir Ferdinand Siya. Sige po. Mga tugang, salamat po kasi itong pagkantabay. Sana po suportaran na po ang Metro Naga Chamber and Commerce Industry. Hindi po sa itong Bicol Businessman kunyang pong taon na dawa po kita nasa tawag ang pandemya. Dagos-dagos naman po ang itong mga aktibidad. Salamat po sa itong pagkantabay. Ako po sa itong lingkod, Robert Saldico, ang primero po sa Gabos and Katulinungan.